25 di ottobre, solo taglio, master 1 2 3 4 5 5 6 6 7 8 8 9 9 9 10 10 11 12 13 14 15 15 15 15 15 15 16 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 17 18 18 18 19 18 18 18 19 19 19 19 20 20 20 21 21 20 20 20 20 21 21 22 22 21 22 22 22 22 23 23 24 22 22 22 22 23 23